վերապատուելի Քարլոս Հաճեան, որպէսզի մեզի ներկայացնէ մեր եկեղեցին քարոզաբանութեամբ դասընթացքի մասին եղած տեղեկութիւն եւ մանաւանդ վկայականները այդ աշակերտներուն։ Փառք կու տամ Տէրոջ, որ այս երրորդ տարուան ընթացքին կը հետեւինք այս հայ հոգեւոր գործիչներուն պատրաստութեան դասընթացքը, ինչպէս անցեալին, նաեւ 10 շաբաթներուն առաջ, 17 աշակերտները քարոզաբանութեան մասին ամէն երկուշաբթի օրերը եկան, որպէսզի սորվին, սերտեն եւ հասկնան եւ սորվին ինչպէս պատրաստել քարոզ մը։ Դիւրին բան մը չէ ժողովուրդին առջեւ կայնիլ եւ քարոզ մը պատրաստել եւ ան ալ քարոզել։ Եւ ոչ միայն այս աշակերտները սորվեցան այն օրէնքները, նաեւ անոնք ի գործ դրին եւ մէկիկ-մէկիկ անոնք փորձ ըրին ինչպէս քարոզել։ Մենք յուսանք թէ ապագան այս քարոզիչները մէջտեղ կը տեսնենք եւ փառք կու տանք Աստուծոյ, որ կրնանք պատրաստուիլ, որպէսզի ծառայենք Տէրոջը այս կէտին մէջ։ Այս նիւթը դասաւորեց վերապատուելի Յովսէփ Մաթոսեանը եւ, ինչպէս ըսի, 17 աշակերտները այս շրջանը վերջացուցին։ Նաեւ կ'ուզենք ըսել, որ ապագայի համար պատրաստած ենք գալ դասընթացքը կամ նիւթը, որ այս ամառը դադարէն վերջը պիտի սկսի անգամ մը եւս, եւ յաջորդ նիւթը պիտի ըլլայ քրիստոնէական կրթութիւնը, Christian Education։ Եւ այս նիւթը անոնց համար է եւ պիտի շեշտէ, պիտի սորվեցնէ ինչպէս սորվեցնել, ուսուցիչ ըլլալ։ Ինչ միտք ունի, ինչպէս կրնայ հասկնալ մանուկ մը 3 տարեկան կամ 5 տարեկան կամ պատանի մը, ինչպէս, ինչ միջոցով, ինչ մեթոտներով մենք պիտի սորվեցնենք, նաեւ երիտասարդներուն կամ չափահասներուն, այսինքն ուսումի սորվեցնելու օրէնքները ինչ են։ Եւ այս ուղղութեամբ ես ունիմ հոս արձանագրութեան թուղթեր անոնք, որ կը հետաքրքրուին այս նիւթով եւ խորհիմ թէ ամէն եկեղեցին մասնաճիւղին ուսուցիչը պէտք է հետաքրքրուի, սխալ բան մը չէ անգամ մը եւս, որքան գիտենք, անգամ մը եւս վերանորոգել մեր գիտութիւնը եւ լսել նոր բաները, որովհետեւ աշխարհը կը դառնայ, աշխարհը չի կենար, եւ լաւ է, որ օրէ օր մենք աւելի անգամ մը եւս վերանորոգենք մեր յիշողութիւնները եւ մասնակցինք այս դասընթացքին։ Արդէն ասկէ ետքը պիտի մնան միայն երկու կամ երեք տարբեր նիւթերը, որպէսզի այս բոլոր պրոգրամը վերջանայ։ Կ'ուզէի հիմա կանչել այն եղբայրները եւ քոյրերը, որ այս քարոզաբանութեան դասընթացքը վերջացուցին, որպէսզի իր վկայականները առնեն։ Կ'ուզեմ ըսել, վստահ եմ, որ ամէն անձ հոս պիտի չըլլայ, որովհետեւ փառք Աստուծոյ, Հոլիվուդի մէջ, մասնաճիւղի մէջ այս եկեղեցին, կան եղբայրներ արդէն, որ այս դասընթացքին կը մասնակցին եւ հոն կը գործեն, իրենց գործնական իջած են եւ կը ծառայեն Աստուծոյ հոն։ Բայց անոնք, որ հոս կը գտնուին, իրենց անունները կարդալով, պիտի խնդրենք, որ առջեւ գան, որպէսզի ուսուցիչը, վերապատուելի Յովսէփ Մաթոսեանը, ինքը իր ձեռքով վկայականները տայ ձեզի։ Մրգօ Փամպաքեան, Սեդա Մրիշեան, Ռաֆի Չապարեան, Արմէն Աբրահամեան, Ալիս Սիմոնեան, Ալիս Հայկեան, Սարգիս Մանուկեան, Վազգէն Գազեզեան, Ալիս Ջերահեան, Վերա Բաղդասարեան եւ Յովհաննէս Բաղդասարեան, որին որ երկուքն ալ կրնանք քրոջը տալ։ Յեսու Միսրեան, Հիլդա Գոզուբէյքեան, Սելա Կեննապլեան, Սամուէլ Բարդախչեան եւ Դաթեւիկ Բարդախչեան եւ Սիլվա Աստարջեան։ Լաւ։ Գոնէ հոս խումբ մը աշակերտներուն ներկայացուցիչները հոս են։ Պիտի ուզէինք մի քանի կարճ վայրկեաններ իրենց տալ առիթ մը, եթէ որեւէ յայտարարութիւն մը, ինչ տպաւորութիւն ունեցան այս դասարանէն, որ կարենան մեզի բաժնեկցիլ եւ տեսնենք այն եթէ կրնան խօսիլ կամ ոչ այս աշակերտները, ի փորձ ընենք հիմա, ժողովուրդին առջեւ։ Ազատ էք, մենք որեւէ մէկուն բան մը չըսինք, բայց եթէ մէկը կ'ուզէ յայտարարուիլ, ազատ էք։ Ինչպէս անցեալին ըսուած է, նոյնպէս ես ալ այսօր փառք կու տամ Աստուծոյ, իսկապէս աս կարգադրութեան համար, որով բացառիկ բան է գիտութիւնը զարգացնել եւ ուսում առնել, մանաւանդ այս դարուն մէջ է, որ գիտութիւնը որքան յառաջացած է, մենք ալ հոգեւորներս պէտք է որ նոյն դասակարգին հասնենք, որ իրենց հետ կարենանք իրենց մտքով, իրենց միտքը հասկնալով իրենց խօսիլ։ Թէեւ ասիկա պարտադրութիւն մը չէ հոգեւորի մը համար, որ պէտք է անպայման ուսում առնէ, պէտք է անպայման իր միտքը զարգացնէ։ Աստուած մեզմէ պահանջ մը ունի, բայց այդ պահանջէն զատ ալ մենք իբր ծառաներ, աւելի լաւ ծառաներ ըլլալու համար, աւելի լաւ իրեն համար գործելու համար լաւ կ'ըլլայ աս ուսումը առնել եւ հոգեւորապէս թէ Աստուծոյ խօսքը աւելի լաւ ճանչնալ, աւելի գիտակից ըլլալ եւ թէ, ինչպէս որ վերջին դասարանը որ ունէինք քարոզաբանութիւնը, կարգ մը կէտեր, մեթոտներ եւ ձեւեր գիտնալ աւելի լաւ ծառայելու համար։ Կ'ուզեմ պզտիկ համար մը կարդալ, որ մենք հոգեւորներս լաւ է որ ուսումը առնենք, բայց մենք պէտք չէ կեդրոնացնենք մեր միտքը, մեր խորհուրդները, մեր բոլոր էութիւնը ուսումի վրայ։ Աստուած մեզմէ կը պահանջէ որ հոգեւոր կեանքը ապրիլ, ոչ թէ որ ուսումով կամ մտքի զարգացումով յառաջանալ։ Եւ ինչպէս որ կը տեսնենք Միքիա գիրքին մէջը համար մը կայ, Միքիա 6:8-ը կ'ըսէ. «Քեզի յայտնեց, ով մարդ, թէ ինչ է աղէկը, ու Տէրը քեզմէ ինչ կը պահանջէ, բայց միայն իրաւունք ընել, ողորմութիւն սիրել ու խոնարհութիւնով քու Աստուծոյդ հետ քալել»։ Աս երեքն է որ Աստուած մեզմէ կ'ուզէ եւ ասոնց նման շատ մը տեղեր կը կարդանք, նոյնպէս Սաղմոս 15-ը կ'ըսէ, որ ասոր նման ընողները յաւիտեան պիտի չսասանին։ Բայց ասոր կողքին, իբր լաւ հոգեւորապէս աւելի լման ամբողջութեան համար պէտք է որ ուսումը ունենանք հոգեւոր գիտութեան մէջ։ Եւ ես ալ փառք կու տամ աս դասարաններուն համար։ Իսկապէս իմ հոգեւոր կեանքը շատ յառաջացած է եւ աւելի գիտակից եղած եմ աս դասարաններուն միջոցով։ Աստուծոյ փառք կու տամ եւ եկեղեցիին փառք կու տամ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ։ Մէկը։ Ես Աստուծոյ փառք կու տամ, որ այս առիթը տուաւ, որ այս դասարանը առնեմ։ Եկեղեցին համար փառք կու տամ, որ ասանկ եկեղեցի մը ունինք, որ կ'ուզեն իրենց երիտասարդները սորվին եւ աճին Աստուծոյ խօսքին մէջը եւ քաջալերեն, որ միայն հոս չմնանք, հապա ուրիշ տեղեր ալ երթանք եւ Աստուծոյ serve ընենք։ Մասնաւոր կ'ուզեմ փառք տալ եւ շնորհակալութիւն յայտնել պատուելին համար, որ շատ լաւ բացատրեց եւ մեզ ամէն թեքնիքները բացատրեց, ինչպէս պէտք է Սուրբ Գիրք կարդանք, ինչպէս պէտք է ժողովուրդին նայենք, աչքերուն նայենք, ամէն թեքնիքը բացատրեց եւ գիտէք, երբ որ աշխարհի մէջ երթաք եւ աշխատիք, շատ մը բոսեր կամ անձիք որ լաւ գիտեն, չեն ուզեր սորվեցնեն, կամ կը վախնան որ սորվեցնեն, վերջը իրենց տեղը պիտի առնեն։ Բայց մեր պատուելին անանկ չէր, մեզի ամէն պզտիկ թեքնիքները եւ գաղտնիքները բացատրեց։ Եւ եթէ ինքը քարոզէ եւ կ'ուզէք գիտնալ սխալ ըրաւ մը, ինծի հարցուցէք, ձեզի կ'ըսեմ։ Շնորհակալ եմ, պատուելի։ Ես ալ փառք կու տամ այս առիթին համար, որ եկեղեցին մեզի դասընթացքներ կու տայ, որ մենք ալ պատրաստուինք, մեր գիտութիւնը աւելնայ։ Հովիւ եղբայրը, որ մեզի կ'ուսուցանէր այս դասընթացքը, միշտ կը շեշտէր, որ այս մեր ըրածը պարզապէս մարդկային բաժինն էր, որ կ'ընէինք։ Մենք մեր ջանքը կ'ընէինք մարդկային միջոցներով, գիտութեամբ, որ պատրաստուինք Աստուծոյ գործին համար։ Մնացածը Աստուած էր, որ պիտի ընէր։ Եւ ես կարծեմ գաղտնիքը որեւէ մէկ հոգեւոր դաշտի մէջ աշխատելուն գիտութիւնն է, բայց առաւելաբար Աստուծոյ սպասելն է։ Առտու իրիկուն աղօթքով եւ խորհրդածութեամբ սպասել, որ Աստուած ինքը լոյս տայ, որպէսզի մենք այդ լոյսով եւ գիտութեամբը մեր գործը ընենք իր փառքին համար։ Լաւ, շատ շնորհակալ ենք, Տէրը օրհնէ։ Աղօթենք այս եղբայրներուն, քոյրերուն համար, որ փափաք ունին Տէրոջը ծառայել, որ Աստուած դաշտերը բանալով գործածէ այս եղբայրները իր փառքին համար։ Շնորհակալ։